Puis qu'ils ont vécu dans ces lieux, qu'ils sont morts sous ce vieux toit, lourd de tristesse et d'âge. Depuis que l'ombre enveloppe leur corps et leurs traits, dont je n'ai qu'une très pâle image. Leur maison n'a guère changé. Son regard est plus terne et sa robe est plus noire. Mais à l'intérieur, rien ne fut dérangé. Des objets dont les vues enchantent la mémoire. Les chambres ont gardé leurs meubles du passé, les images de saints que les doigts pieux y mirent, les miroirs suspendus au mur tout crevassés, et les lits à pommeaux où les aïeux dormirent. Leur roi paresseux repose dans son coin. Près de lui trône la commode, où l'épousée tendit avec soin sa mante de velours à la dernière mode. Le métier est désuet, au grenier se renfrogne, et songe, mais, au jour de blanche Catalogne. Et ces objets, témoins du bonheur des anciens, ont l'air d'attendre sans rien dire, le tiède toucher de leurs mains, et la douceur de leur sourire. S'ils revenaient tous ces morts ténébreux, s'ils revenaient avec leur âme et leurs pensées, comme ils seraient émus, comme ils seraient heureux de trouver leur maison telle qu'ils l'ont laissée.